Ok, nyob zoo na, uas rov qab los hais toom txiv xaiv uas kws plhu. Zaj no yog txuas ntxiv rau ntawm Khiab Phiaj na, mas nws hais li no. Hais zoo li, zoo li ceeb toom tuaj lawm yuav ne, ib tsoom vim npom qab li los zaum li ntsuv txhais peb mus rov txhais tau. Ne ib tsoom kev txwm los mus kev laug, ob xyoo nram ntej ub tshav ntuj, ces niam nkaum kab laug sab sawv los mus cab sab los nag nyam liab me cuam, kaus lus lawm los mus dhau hav es, neeg muaj zoo tub txawm los ne, txiv ho muaj zoo txawm nriag tub txawm hais txais los ne, khaiv es ne, khaiv tau txawm nriag tub txawm hais txais tuaj tsuv li yees ces qab deg os, tawm li plaws ces qab dawg, luag tsev txoos npom xyov cuab plaub txog, ces ntug ntxhov li zawv los tuaj muab le nyob ntxawm ne, ib tsoom vim npom qab li laus zoo li ob xyoo nram ntej ub tshav ntuj ces, niam nkaum kab laug sab sawv los mus cab sab ho los nag nyam liab me cuam, kaus lus lawm los mus dhau dej es, neeg muaj zoo tub txawm los ne, txiv ho muaj zoo txawm nriag tub txawm hais txais los ne, khaiv ne, khaiv tau txawm nriag tub txawm hais txais tuaj tsuv li yees ces qab dawg tawm li plaws rau ces mus qab deg, tsev txoos npom xyov cuab plaub txog nce, ntug ntxhov li nyob los tuaj muab le nyob ntse na ne, ib tsoom vim npom qab li laus zoo li hmo no es, tshav ntuj ces niam nkaum kab laug sab tsis cab sab los nag nyam liab me cuam, kaus lus lawm los tsis dhau hav ho, neeg muaj zoo tub txawm los ne, tsis txiv muaj zoo txawm nriag tub txawm hais txais los ne, tsis khaiv es ne, khaiv tau teem lag txiv xaiv wb tuaj tsuv li yees os, ces qab dawg ces qab deg tsis tawm lawm ces mus qab dawg, luag tsev txoos npom xyov cuab tus plaub txog nce, ntug ntxhov li zawv los teem lag txiv xaiv wb tuaj muab le tsis ntxaws na ne, ib tsoom vim npom qab li laus zoo li yees vim yog hmo no tshav ntuj los niam nkaum kab laug sab tsis cab sab los nag nyam liab me cuam, kaus lus lawm los mus tsis dhau dej es, neeg muaj zoo tub txawm los ne, tsis txiv ho muaj zoo txawm nriag tub txawm hais txais los ne, tsis khaiv es ne, khaiv tau teem laj txiv xaiv wb tuaj tshuv li yees. Ces qab dawg tsis tawm lawm ces mus qab deg os, luag tsev txoos npom xyov. Cuaj tus plaub txoj nce ntug ntxhov li tsawv los teem laj txiv xaiv wb tuaj muab le. Tsis ntxaws na nej ib tsoom viv npom kab li laus, zoo li ob xyoo nram ntes ub nej txawm txib los mus txawm khaiv es, nej khaiv tau txawm nrhiav tub txawm hais xaiv tuaj tshuv li yees ces qab nteeg tso tus pam pawg plhu ci ntsaj li aiv xwm tsev pam mus zaub nrhiav tso tus suab pam lug los txaus nej tsoom neeg los tsoom tsav siab na, nej ib tsoom viv npom kab li laus, zoo li ob xyoo nram ntes ub nej txawm txib los mus txawm khaiv es, nej khaiv tau txawm nrhiav tub txawm hais xaiv tuaj tshuv li yees ces qab nteeg tso tus pam pawg plhu ci ntsaj li aiv xwm tsev pam mus zaub quag tso tus suab pam lug los txaus nej tsoom neeg los tsoom tsav qhua na, nej ib tsoom viv npom kab li laus, zoo li yeej vim yog hmo no es luag tsev txoos npom xyov cuab tsis txawm txib los tsis txawm khaiv, khaiv tau teem laj txiv xaiv wb tuaj es, wb tuaj tshuv li yees ces qab nteeg wb tso tus pam pawg duab plhu ntsaug li zog ntshaus tes sib li niab, wb tso wb tus suab pam lug los tsis txaus nej tsoom neeg los tsoom tsav siab na, nej ib tsoom viv npom kab li laus, zoo li hmo no luag tsev txoos npom xyov cuab tsis txawm txib los tsis txawm khaiv es, luag tsev txoos npom xyov cuab txib tau teem laj txiv xaiv wb tuaj tshuv li yees ces qab nteeg wb tso wb tus pam pawg plhu ntshaus li zog zoo tsis xwm tsev pam mus zaub quag, wb tso wb tus pam lug los tsis txaus nej tsoom neeg los tsoom tsav qhua, nej ib tsoom viv npom kab li laus, zoo li teem laj txiv xaiv wb tuaj ces wb chim loos mus kom sia, wb tuaj los wb chim hwv mus kom sab na, nej ib tsoom viv npom kab li laus, wb tuaj ces wb kav nyeem los kom tom nyeem ho, wb kav kav los kom tom kav no mog, nej ib tsoom viv npom kab li laus, zoo li hmo no teem laj txiv xaiv wb tuaj ces wb chim hwv mus kom sab, wb tuaj ces wb chim loos mus kom sia, Wb tuaj ces wb kav kav los kom tom kav ho, wb kav nyeem los kom tom nyeem no tig lias nej ib tsoom viv npom qab li laus, zaum li ncuv txhais peb mus rov txhais taug. Li no na uas theem kws plhu ces hais los xaus no. Ces uas txwm tom qab ces hais tias wb tuaj wb chij looj mus kom si, chij hw mus kom sab no ces wb tuaj ces wb caij zaj tuaj, wb caij tsov tuaj, tseem yog wb tuaj hais tau li cas los kom nej ho uas mloog li wb hais thiab. Wb kav nyeej kom tom nyeej no ces wb hais li cas los kom nej yuav li ntawd no. Ntawd ces hais ntawd na. Chij looj no ces yog caij zaj, chij hw no ces caij tsov no.